Jo, ľudia, čaute. Dneska si dáme takové jednoduché video a to je Dogecore. Kdo by to nevedel, sú tam nejaké veci, ktoré buď nevyšli, alebo pre mňa sú nejaké divné, ktoré by mali byť venku. Dneska si takové to máme takzvané zostrihané to celé do kolečka, takže kto chce, môže vidieť celé. Má to nejakých možno 5-6 minút. I guess. Dajte odber, pretože za toto dostanem fakt nejaký ban alebo niečo, nevím. Fakt. A zároveň som chorý. Je to smutné. Ja vím. Minecraft není divný, len ty. Nogy, prečo sa furt povyšuje nad ostatnými? Tanke. Tanke? Kdo to je, ten RS, jo? Je to prostě ten druhý kokot, no. Dneska som tu s týmto plešovým buzerantom. Tyhle to spôsobu moc dopadal. Poď. Tak čo, Daxi, kdy vylezeš ten kokain z tý Balkánie? Nerozumím tým kokot. Hej, prečo som niekde úplne mimo, kámo, prečo som niekde v Tatarlandii? Ty pekže, to je jak píše kokot, on musí byť inteligent. Let's don't work perfect, fine. Čo kurva, jaké kable? Asi môj priebaný, úchylný sused Donny. Ja som bol sused. Ty borci, že čo kurva? Co to kurva mluví? Co to kurva? Ja pierdolím. Damn, that was a long time. Dlhý čas. Keď ti vadí, tak ho zeber do ruky. Jaký kurva dlhý čas? Keď ti vadí, tak to zeber do ruky, alespoň sa ti nenaťahne kokos. Anyone what has a grants left? Out of point? Ja som to líbol z teba. Skibidi, že THV times is where Skibidi but got me a ban. Jebe? Ja. Jebe. Čau lidi, do prdele. Čau lidi, do prdele. Počkej. Hej, čo vždy napíše? Delete. Dagi, talk in English. No. Nope. I am... Počkej. Ja som Slovakia! I am from Slovakia! Ale je tam film rušovaný, vidíš ho tam? Druhý rádek, že Toyota Yaris, Pinterest. Toyota Yaris? Kde máš Pinterest? A ja to mám účet. Kde máš Pinterest? Ten druhý riadok, štvrté. What the fuck? Riadok. Idem povedať, že zajtra si dojde pre mňa FBI. Damian, nehon si. Myslím, hej, toho mě dostalo. Pošták z Dex jede ve slunku do Plesku, do vesnice nebo školky po chudé děcka. Jo, ale ty staré roboty, no. Který balík zeber na tento. Jo, tu jsou ty orgány, jo. Dobrý den, buzný. To je ten Bůh, on chodí zase po... Co to I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for
the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains